Congress ki mirep singda aki akhang piduna Mikhal ki campaign mapung fana tauhandriba simak right to vote matpani haina Inner Manipur da Congress ki mirep oriba Dr. Bimol Akoizamna penda ba phongdokre ngarang kumbi AC ki mafam amada maha ki Mikhal ga mari leinana mifam pangthok lingaida masakhang daba mioi kharana nongmai kapsinduna aki akhang pi khiba thogdok ka mari leinana kaisamthong top leirakta leiba maha ki yumda pangthokiba pawgi mifam amada Bimolna Mirep ataida ki khangpibagi thawong thoktraga Congress ki mirep khagtada atamnana ki hanba laibak thibani mahaki mathakta tatana ki akhang nanghaliba thawong asima Congress natraga India block ta chathabani haina lode masimak miyam gi Mikhal gi hakmat pani haina lowi haiki mahangna makhatar Mikhal gi damak sel ka hena thadabagi chatnabi pamde masina senja thumja tawbagi achoba lambi ama oirakani Thawai Khubakta haptuna Imailaba Kidama, Jongthorakliba, Khulngakpa Singidamata, FIR Paloi Haina, Namthak Tauduna Bot Komba Taubigano, Langakna Tofom Tokpa Tongdang, Laurak Tabadagi, Furup, Maraibak, Nushibakidama, Kanjanaba Kulai Pirakibani, Makoi Singi Matakta Ke Samata Panba Yaroi, Mahakna MP Oirabadi, Khulngak Liba Sing Faba Punba Yaroi Haina, Parliament Ki Manung Amadi, Mapandagi Laurakani Haiki. Nakalamaromda Paugi Mifam Aduki Manung Channa, Mahakna MP Orega Manipur Miyami Yaifa Tharangi Damak Taugi Haina Khanba Agenda Tarahumdo Yauba Personal Manifesto Miyam da Lauthoki. Manifesto Duda Manipur da Anauba Political Culture Ama Lehanba, Miyam gi Luchingba Sing Issue Base Oiba, Governance Amada Yumfam Oiba, Lanjen Aduna Leriba Singi Justice Purakpa, Maitei Singbu Constitutional Protection Piba, NRC Saugatpa Amadi, Brand Manipur amuk hana semgatpa haiba wafam sing yauri. Purgi achoba mayonama chatkadori ngaksina sanarak lila manba isa inaudaga lana lamjing bi manba pot yamna tai noina nongmai pai do khoina kanbi gadamni akhoi gi vote khomu kaina hai kaina hainai chumdaba fire palaga akhoi da fani hai siba ki dana thokla ba isa inau singsina fire palakani hana ki gane du ai di thajade adu mi sel inau din mande khulai pai dana thoklai ba singse laingang na mathau tawdabadagi moina laingang na ngakadamni mi gi punsi mu sung lantung ngak paise na khoi gi life and property ngak pasi uniform setna tolop chan leiba police army adegi paramilitary leiba myam sin nga ka do moina ngak pi raktamina magi mafrup tu masana nuksi jaba amasung marai bak pu nuksi jaba na siba na ba ki da na khulai pairak pani